اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана иссалгӀа дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: أتدرون ما الغيبة؟ Шуна хаьий гӀийбат бохург хӀун ду? قالوا, сахьабаша элира-кх: الله ورسوله أعلم. АллахӀ а, цуьнан элча а гӀоли хууш ву-кх аьлла. قال, тӀаккха Делан элчано элира, Ӏалайхи салату вассалам: ذكرك أخاك بما يكره. Ахь хьайн ваша хьахавар ду хьуна, ахь хьайн ваша вийцар ду хьуна, цуьнан ца дезаш долу хӀуманца. قيل, тӀаккха цхьамма элира-кх: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ Нагахь санна аса сайн вешигахь долуш долу хӀума дийцахь, тӀаккха хӀун ду иза аьлла? قال, тӀаккха Делан элчано элира, Ӏалайхи салату вассалам: إن كان فيه ما تقول. Нагахь санна ахь цуьнгахь дерг дийцахь, فقد اغتبته, ахь цуьнан гӀийбат дина, وإن لم يكن فيه, нагахь санна ахь цуьнгахь доцург дийцахь, فقد بهته, ахь цуьнан бухӀтан дина, элира цо. رواه مسلم. Кхузахь, кху хьадисан юьххьенгахь, ذكرك أخاك аьлла-кх, хьайн бусулба ваша хьахавар ду аьлла. Кхузахь векъа ваша вац, бусулба ваша вац. Кхузахь бусулба адам дуй, башхалла яц, стаг валахь, зуда ялахь. Оцу стагана а, зудчунна а шигахь ца дезаш долу хӀуманца ахь хьахавой, иза гӀийбат ду. Амма нагахь санна ахь цунах доцург дийцахь, тӀаккха иза бухӀтан ду, доккха хила долуш долу къа ду иза. Дала лардойла вай цунах. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: سبق المفردون, муфарридунаш хьалха бовла-кх аьлла. قالوا, тӀаккха сахьабаша элира-кх: وما المفردون يا رسول الله؟ И муфарридунаш муьлш бу бийцахьа шайга, хӀай Делан элча. قال, тӀаккха Делан элчано элира-кх, Ӏалайхи салату вассалам: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. АллахӀ дукха хьехош болу стегарий, зударий бу уьш аьлла. رواه مسلم. Кхузахь سبق المفردون боху хьадисан юьххьехь. И хьалха бевлла муфарридунаш бохучохь лууш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀ хьехорехь кхечарал хьалха бевлла уьш, ялсамане боьду новкъахь кхечарал хьалха бевлла уьш, кӀелхьарбовларехь кхечарал хьалха бевлла уьш, декъала хиларехь кхечарал хьалха бевлла уьш бохург ду иза. АллахӀ хьехош болу, АллахӀ дукха хьехош болу стегарий, зударий. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: إن الله لا ينظر, баккъала АллахӀ хьоьжуш вац, إلى صوركم وأموالكم, шу куьцашка а, шу даьхнашка а хьоьжуш вац АллахӀ. ولكن ينظر, делахь АллахӀ хьоьжуш ву-кх, إلى قلوبكم وأعمالكم, шу дегнаш чу а, шу Ӏамалшка а хьоьжуш ву-кх АллахӀ. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Шайн хӀусамашах кешнаш ма дойла аша. إن الشيطان ينفر, баккъала шайтӀа до ду, من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة, шена чохь Бакъарат сурат доьшуш йолчу хӀусамера шайтӀа до ду. رواه مسلم. ХӀокху хьадисангахь шайн хӀусамашах кешнаш ма дойла бохург ду, шайн хӀусамаш кешнех ма тарйойла бохург ду иза. ТӀаккха шайн хӀусамашкахь ламаз дарца, масалан, цхьаверг хуьлу дерриге фард ламазаш маьждигехь деш. Нагахь санна дерриге фард ламазаш маьждигехь деш волчо, шен суннат ламазаш хӀусамехь дарца, тӀаккха хӀусамехь Къуръан деша хууш волчо Къуръан дешарца. Нагахь санна Къуръан деша хууш вацахь я хууш яцахь, телефон тӀехь латийна Къуръан латадар, хӀусамехь Къуръан дийшадар ду кхузахь лууш дерг. Кешнех шайн хӀусамаш ма тарйойла бохург ду иза. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «لا يدخل الجنة», ялсамане гӀур вац, «من لا يأمن جاره بوائقه», шегара зенах шен лулахо маьрша воцург. رواه مسلم. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Нагахь санна хьо хьайн лулахочун хьакъ лардеш мел воцу, хьо хьайн лулахочун зе деш мел ву, башха яц муьлхха кепара, хьо ялсамане гӀур вац боху ду-кх. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.